Tau, sanchuina salou dat kamei tei serial number 8 khou, Longzon Baptist Church tuang Women Society members nunc the, nangniw guay ru khou ni Ravguangc tuang siambumei naimei sw kan diu, kaniw guay ruina kabam tat datna bammei ganv khou, serial number 9 tuang choir members nangniw guay ta invite swmei tuang the, kaganv hei gang laalou khang tithaymei tuang the. Serial number 9 tuang choir members nunc rui tatna bammei ganv khou, serial number 10 khou swan dat nimei nangniw choir members nunc guay tei hu khou hei patna ready swlou khang, kaluai dana tithayna bam e. Sanchuina salou dat kamei the. Serial number 9 tuang choir members nangniw guay ta thuanc kumei ndauhmei tuang the, kaniw guay hei Toudaizang Baptist Church Khoupum tuang Women Society tuang members nunc the. Ravguangc rui nangniw guay ta ni suaimdai ni tiiloumei sw kan diu tho. Kumna kaniw guay ruina tatna bammei ganv khou serial number 10 tuang choir members nangniw guay ruina ni kaganv hei guang laalou dat khang ready swna ni bam the. Kumna nangniw guay tuang lu tei tam patlou pu tho samei tei kumna nangniw guay ta request swmei tuang the. Guanglouna bammei hei serial number 10. Suanchuina solo dat kan san the, serial number 10 tuang choir members nangniw guay. Suanchuina solo kamei ta thuanc ku the, kana kaniw guay tuang church, zanc tei ruina Bitiang Baptist Church tuang Women Society members nunc guay the. Nangniw guay ru khou ni Ravguangc tuang sembumei naimei sw kan di tho. Tau hei mathangc khou kumna serial number 11. Serial number 11 ruina guangna bam khou, serial number 12 ruina ready swlou dat padiu khang tithay pi tuang the. Tau suan kei kamei nunc guay tei kumna suan chui ngammei rana di the. Uniform khou rui ching nangniw guay ke chuina ke than thiak thiak lana asei tuang kummei tuang kamung daihmei khou hei Ravguangc tuang lu lat hei kumna suan khang twna nangniw practice swna guang kamei tei kumna asei meic guaymei na khou aniu guay how tow the, chu tow the, nangniw guay ta ni mpeyna daina thuanc ku the samei tei kumna tatna bammei dak khou hei kumna neihlamei tei kumna ndauh damei tuang e. Suan chuina suanlou dat kaning the. Khou suanlou kamei tei aram Thanaguang Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Kumna ta katang khou serial number 12 ruina kaganv laalou dat puni. Kaniw ruina pat guangna bam khou hei serial number 13 ruina ready swlou dat puni khang tithay pi tuang the. Kumna aniu guay tuang competition hei nungai hana ta keyna bam e, mi tuang COVID tuang luan ruina tingkum kanei lu hei cham guang twmei thu nuh gay khit khit khitna bam e lu hei. Kumna judge nunc guay pang ni, judges nunc guay pang ni marks ti khang, score ti khang hei kaniw khang kung bam kanei twmei lwm gay e. Kumna suan chuina suanna bammei pui nunc guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandi tho. Kumna nuh e thei first ni guang ngammei ni sw kandi tho twna salou ni pi tuang the. Kumna suanmei meipui nunc guay tei ni nangniw bam khou dungc bam sinina, warm up swna nangniw rana warm up swna dungcna bam kandiu khang aniu guay tuang bak ruina best wishes ni tiilou pi tuang the. Kumna tau thu serial number 12 ruina kaganv guang laaloumei sw di tho. Swan chuina swalou dat kan the, kumna ta swan chuina swalou kummei tei aram Mukti Samjang Baptist Church khou na women nunc guay ruina swalou pi tuang the, kumna ta katang khou serial number 13 kaniw ruina kagalou dat puni. Kumna kaniw guay ruina guangna bam khou hei, kaniw tang swalou dat nimei aniu guay tuang serial number 14 ruina ready swlou dat puni khang tithay pi tuang the. Nuhgay si ding e. Tau lu swan chuina swaloumei tei aram Khanglong Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Ma swan chuina swaloumei aram Khanglong Baptist Church tuang women nunc guay ta ni Ravguangc tuang suaihiam daina daihmei tiiloumei sw di tho. Ma tau thu katang khou serial number 14 ruina kaganv laalou dat puni. Mi tuang serial number 14 ruina luailou ni thei 15 ruina laalou dat puni khang ready swlou puni khang tithay pi tuang the. Kumna, aniu guay tuang choir tuang lu hei swan luaina kai kani thei, kaniw ta encourage swmei swna, guang da nimei nunc ta ni encourage swmei swna, aniu guay ban pa bai chui, bai chuina bailou khou twmei hei zaeng guay pi tuang the. Thuanc ku the. Lugay si ding e. Tau suanloumei tei Aram Lungpai Baptist Church mei the. Kumna kaniw guay ni suan chuina suanlou ding the, kaniw suan chui bammei, kaniw guay tuang ru khou ni Ravguangc tuang siam gaymei tiiloumei sw di tho. Kumna tau katang khou serial number 15 ruina kaganv laalou dat puni, mi tang kani thei serial number 16 ruina ready sw bam padiu khang zaeng khuay dat pi tuang the. Tau thu serial number 15 ruina kaganv laalou di tho. Suan chuina suanlou dat kan the. Suan chuina suanloumei tei Aram Kaiphundai Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Suan chuina suanloumei khang ta Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho. Tau katang khou serial number 16 ruina kaganv laalou puni. Hei ta luai kani thei 17 ta ni ready swlou dat padiu khang tithay dat pi tuang the. Thuanc ku the, swan chuina swalou dat ding the. Tau aniu guay swalou, aniu guay hu khou swalou kamei thei Aram Namgayzaeng Baptist Church Khoupum khou rui the. Kumna tau katang khou serial number 17 khou ruina laalou dat puni. Kumna tithaymei khat aniu guay tuang serial number 16 ruina ta kei luai mak khou hei serial number 17 ruina guang dinglou dat pui khang. Kumna katang tang khou guang dat nimei choir nunc guay pang ni akhat ruina choir khat ruina swan luai lana ta kei kamei tei ta kei mut mak khou nangniw ni stage khou ti guang tang tu ding guang tang khang. Zaenghuaymei le kazauhna tithay pi tuang the, thuanc ku the. Serial number 17 ruina lu swan chuina swalou dat kan the, mi tei Aram Gilgal Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Tau thu katang khou serial number 18 ruina kaganv khang laalou dat puni. Mi tang kani thei serial number 19 ruina ready swlou dat khang zaenghuay pi tuang the. Tat luai mak khou serial number 18 ruina tat guanglou dat puni khang tithay e. Tat guangna bam khou, tau mathangc khou tat kei da nimei choir members nunc guay khou kumna lat bam akhatna tithaylou ni e. Aniu guay tuang judges nunc ruina tithayloumei thei layna, aniu guay kaganv hei timan mak khang, kaniw guay ruina swanluaina tat luai makmei hu khou tei, nangniw guay kumna stage hei fill in sw dat khang swlou pu o samei tei ka tau swan da nimei remaining choir members nunc guay khou information hei tiipatmei tuang the. Thank you. Serial number 18, aram Namgailong, Muktina Baptist Church ruina lu gaymei ta chu towlou dat kan the. Kumna taw thu katang khou serial number 19 ruina kaganv laalou dat puni. Mi thang kani thei 20 ta ready swlou dat puni khang tithay e. Serial number 19, Aram Kaimei Baptist Church khou women ruina swan chuina swalou dat kan the. Nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang sakbi sabangmei tuang suaihiam tei tiiloumei sw diu tho. Kumna taw thu katang khou serial number 20 ruina kaganv laalou diu khang tithay pi tuang the. Hei tang kani thei serial number 21 ruina kaganv laalou dat khang ready swlou diu khang tithay e. Thangc ku the. Suan suina, suan suina suan kailou kan the, serial number 20, Laingangpokpi Baptist Church, Nuhgaymei Khwan ruina uniform kazauh lana suan suina suanloumei khang ta thuanc ku e. Ravguangc suaihiamlou diu o. Mathangc khou serial number 21, nangniw ruina stage tei guang laalou dat pu tho. Kumna tana tana bammei ganv khou directing tiinamei-pui tei ruina mei kanei tei ni nang ruina guang hu Ravguangc hym khang suan suina suanlou khou twmei. Kumna aniu thiu la hei ni laa tanmei lou nu de, network kabiu ni tu ram mak ge twmei ni salou ni e. Mathangc khou chamdalouna dat bam khang serial number 22. Thuanc ku the, serial number 22, Aram Phalong 2 Baptist Church sina, suan suina suanlou kan the. Kumna aniu hei guangzauna bam e, aniu lungning tuluanmei tei ni thay mak ge, baanv hiumei khwan ni sw raumei e. Kumna aniu baanc daimei ta, hiu suina hiulou khou twmei ni appeal swlou ni e. Kumna ntaw tana bammei hei serial number 23, kaniw ruina suan suina suanlou dat puni. Kumna serial number 24, nangniw chamdalouna bam gangmei nai the. Meic guayna karam ranvna kaganv hei ni piu suilou khou twmei tei kumna salou ni e. Aniu hei ntaw serial number 23 suanlou puni, 68 phauh hei naina bam e. Kummei zaeng rui kaganv hei piu suilou khou. Thank you. Trumpet khwan hei sw the, ripi hei rui. Thuanc ku the. Mpeyna serial number 23, suansuina sualou the, Aram Guaynanglung Baptist Church. Kaniw ruina suansuina sualoumei khang ta Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Ntau ntau tatna guangna dat bammei hei serial number 24. Mpeyna thuanc ku e, kaganv piu suina, piulouna guang a fill up swlou dat bammei tuang church, serial number 24 ta ni kumna thuanc kulou nimei tuang the. Mi kummei tuang example gaymei hei aniu tuang remaining choir nunc guay ni chamdalou khang tiningtowloumei tuang the. Wow, suansuina sualou kan the, Aram Rangkhungtri Baptist Church ruina suansuina suai kailou kan the. Mathangc khou guangna ready swlou dat khang serial number 25. Nzianmeipui nunc kaganv piu suina piulouna, howgay nuhmei tuang thiak khou tat kailouna bam e, nangniw guayna ta thuanc ku e. Ntau guangna bammei hei serial number 25. Next khou chamdalouna dat bam khang serial number 26. want to